Kadın çalışan bir teknik öğretmek için onu defalarca yanına çağırıyordu. Tam o sırada kız onu fark etti ve hiç düşünmeden hemen öne atılarak kadını babasından uzaklaştırdı. Çünkü kız çok iyi biliyordu ki bu yeni çalışan masum bir kız değil, aksine son derece kurnaz bir kadındı. Aslında önceki hayatında babası hiçbir karşılık beklemeden ona bütün tekniklerini öğretmişti. Ancak kadın bu beceriyi öğrendikten sonra aynı beceriyi babasını tuzağa düşürmek için kullanmaya başlamıştı. Babasının kendisine uygunsuz davrandığını ve ondan yararlanmaya çalıştığını söyleyerek hakkında yalan bir suçlama yapmıştı. Fabrikadaki tüm çalışanlar da onun söylediklerine inanmıştı. Herkes bu kız onuruyla ilgili yalan söyleyecek kadar kötü durumda mı? Bakın nasıl ağlıyor diyordu. Sonunda fabrika babasının bütün primlerini iptal etti ve onu işten çıkardı. Oysa babası fabrikanın en saygın ve deneyimli ustalarından biriydi. Bir anda herkesin gözünde suçlu durumuna düşmüştü. Aşağılanma ve üzüntüyle yıkılan baba sonunda kendi hayatına son verdi. Ancak bu kez kızına ikinci bir şans verilmişti. Yeniden doğduktan sonra içinden bir yemin etti. Bu hayatta babamın itibarını ne pahasına olursa olsun koruyacağım ve o kurnaz kadının gerçek yüzünü herkesin önünde ortaya çıkaracağım. Bu yüzden kadının babasına teknik öğrenmek için sokulduğunu görür görmez hemen araya girdi. Kız, babam kimseye baş başa eğitim vermez. Siz başka bir usta bulun, dedi. Ancak kadın pes edecek biri değildi. Aynı gece tekrar onların evine geldi. Teknik öğrenirken kadın erkek ayrımı yapılmamalı. Eğer öğrenilecekse en iyi ustadan öğrenilmeli. Bütün fabrikada amcandan daha iyi bir usta yok, dedi. Kız evde acil bir işi olduğunu bahane ederek bir şekilde onu oradan gönderdi. Ancak geri dönerken gözü bir anda fabrika müdürünün odasına takıldı. Saat çok geç olmasına rağmen odanın ışığı hala yanıyordu. Kız sessizce kapının yanına yaklaştı. İçeriden sesler geliyordu. Duydukları karşısında şoke oldu. Müdür ve aynı kurnaz kadın babasını tuzağa düşürmek için birlikte plan yapıyorlardı. Kız hemen kayıt cihazını çıkardı ve konuşmalarının tamamını kaydetti. Müdür, bir ay içinde yaşlı Verma'yı kontrolünüz altına alın. Ondan bütün tekniklerini öğrenin. Sonrasında bir bahane bulup onu fabrikadan attırırız. Ardından primleri ve diğer tüm hakları bizim olacak, diyordu. Kadın ise, müdür bey siz hiç merak etmeyin. Benim zaten bir yöntemim var, diye cevap verdi. Bunu duyan kız her şeyi anladı. Demek ki önceki hayatında yaşananlar tesadüf değildi. Babasının tuzağa düşürülmesinin arkasında bu ikisinin kurduğu bir komplo vardı. Ertesi gün kız fabrikaya geldiğinde kurnaz kadının çoktan bir söylenti yaydığını gördü. Babasının onu öğrencisi yapacağı söyleniyordu. Kız, kadının bilerek böyle bir ortam oluşturduğunu ve babasının onu öğrencisi yapması için baskı kurulmasını istediğini anladı. Bu kez kız da onun kurduğu oyunu yine ona karşı kullanmaya karar verdi. Herkesin önünde tamam babam ona öğretecek, dedi. Ancak bununla birlikte 3 şart koydu. Birincisi babası ona baş başa eğitim vermeyecekti. Tüm eğitimler bütün çalışanların önünde yapılacaktı. İkincisi eğitim ve sınavlarının tüm kayıtları şeffaf olacaktı. Üçüncüsü babası ona diğer yeni öğrencilerden farklı özel bir eğitim vermeyecekti. Herkes aynı anda öğrenecekti. Kurnaz kadın hemen tüm şartları kabul etti. Ancak kısa bir süre sonra gizlice müdürün yanına gitti.